សួស្តីបងប្អូនទាំងគ្នាដែលកំពុងតែតាមដានទស្សនានៅវីដេអូមួយនេះបាទនៅក្នុងដែរគឺខ្ញុំនឹងធ្វើការបង្ហាញទៅដល់ការរកលុយមួយទៀតជាមួយទៅនឹងកម្មវិធីរបស់វាថាជាកម្មវិធីរបស់ខ្មែរយើងបាទហើយយើងអាចធ្វើការដោតលុយបានតាមរយៈគណនី PayPal ឬក៏គណនីអីបាទបាទអញ្ចឹងកម្មវិធីនេះគឺវាដូចទៅនឹងកម្មវិធីទៅឆាតអញ្ចឹងបាទអញ្ចឹងបងប្អូនដែលគាត់ធ្វើការរកលុយគឺគាត់បានធ្វើការដឹងហើយជាមួយទៅនឹងកម្មវិធីទៅឆាតបាទអញ្ចឹងកម្មវិធីទៅឆាតគឺវាឲ្យយើងរកប្រាក់បែចំនួន 20 cents ដែរប៉ុណ្ណោះបាទក្នុងមួយថ្ងៃណាសម្រាប់account ធម្មតាបាទសម្រាប់account VIP គឺគេអនុញ្ញាតឲ្យយើងរកប្រាក់បានរហូតដល់ទៅ40%នៅក្នុងមួយថ្ងៃបាទតែចំណែកងាកមកមើលនៅកម្មវិធីមួយនេះវិញបាទ app មួយនេះវិញគឺយើងអាចធ្វើការរកប្រាក់ជាមួយវាបានរហូតទៅដល់10 ដុល្លារក្នុងមួយថ្ងៃឲ្យតែបងប្អូនពូកែនៅក្នុងការផលពូកែនៅក្នុងការសែពូកែនៅក្នុងការឡាយនៅក្នុងការធ្វើការខមមិនណាបងប្អូនអ្នកគ្នាបាទអញ្ចឹង វាມັນខុសអីពីទៅឆានបាទគឺយើងដបដុល្លារគឺយើងអាចធ្វើការដកបានហើយបងប្អូនអ្នកគ្នាបាទហើយកម្មវិធីនេះគឺវាមួយទៀតគឺយើងធ្វើការណែនាំមិត្តភក្តិម្នាក់គឺយើងទទួលបានរហូតដល់ទៅ20 សេនណាបងប្អូនអ្នកគ្នាបាទអញ្ចឹងកម្មវិធីមួយនេះខ្ញុំគឺជឿជាក់ថាពិតជាល្អមែនទែននៅក្នុងការរកប្រាក់ចំណូលជាមួយវាណាបងប្អូនអ្នកគ្នាបាទអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងធ្វើការបង្ហាញពីរបៀបនៅក្នុងការចុះឈ្មោះតែម្ដងបាទ ចឹងបងប្អូនដែលកំពុងតាមដានទស្សនាបើសិនជាមានចិត្តចង់លេងនៅក្នុងកម្មវិធីមួយនេះចង់រកលុយជាមួយកម្មវិធីមួយនេះណាបងប្អូនអាចចូលទៅខាងក្រោម description បងប្អូនអាចចូលទៅខាងក្រោម description របស់ខ្ញុំទៅបងប្អូននៅឃើញលីងមួយដែលខ្ញុំដាក់ថាលីងសម្រាប់នៅក្នុងការចុះឈ្មោះបងប្អូនអាចចុចទៅតាម link ហ្នឹងទៅវានឹងនាំបងប្អូនមកកាន់នៅទម្រង់website តែម្ដងបាទវាមិនមែនជាប្រភេទ website ទេវាគឺជាប្រភេទ app ណាតែបងប្អូនអាចមុននឹងធ្វើការ download app មកបានគឺបងប្អូនត្រូវតែធ្វើការ ចូលទៅតាមរយៈលីងសិនណាអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំធ្វើការបង្ហាញតែម្ដងបាទបាទអញ្ចឹងនៅពេលដែលបងប្អូនបានចូលនៅក្នុងលីងដែលខ្ញុំបានបង្ហាញរួចរាល់ហើយណាបងប្អូនអ្នកគ្នាបាទអញ្ចឹងបងប្អូននឹងឃើញពាក្យកន្លែងនេះមួយគឺថាបើមិនឃើញកន្លែងនេះពាក្យថា register ឬក៏ពាក្យថា login ណាបងប្អូនអ្នកគ្នាបាទអញ្ចឹងបងប្អូនចុចលើពាក្យបងមានកន្លែងនេះពាក្យថា register បងប្អូនចុចលើពាក្យថា register តែបើពេញចេញនៅទម្រង់បែបនេះចេញនៅពាក្យថា set up ហើយបងប្អូនត្រង់ចំណុចនេះបងប្អូនគ្រាន់តែធ្វើការបំពេញនៅ username username ហ្នឹងគឺជាឈ្មោះសម្រាប់នៅក្នុងការធ្វើការ login ឬក៏អីសម្រាប់នៅក្នុងការដកប្រាក់ដកអីណា បាទអញ្ចឹងមកដល់កន្លែង email address គឺជា gmail របស់បងប្អូនដែលយើងប្រើការបានណាមិនមែនជា gmail ខូចបាទត្រង់ចំណុចនេះក៏អាចជា password password បងប្អូនអាចដាក់ password ទៅ password អីក៏បានសម្រាប់ក្នុងបងប្អូនដែលគិតថាវាងាយស្រួលនៅក្នុងសម្រាប់ក្នុងការបងប្អូនធ្វើការ log ចូលណាត្រង់ចំណុចខាង confirm password នេះគឺជាចំណុចនៅក្នុង password ដែលយើងដាក់ 2 ដងនៅត្រង់ចំណុចនេះដែលបញ្ជាក់ថាគឺជា password ដែលយើងដាក់ហ្នឹងគឺយើងពិតជាត្រឹមត្រូវហើយបាទ បន្តមកទៀតគឺវានឹងឲ្យវានឹងចេញទម្រង់បែបនេះបន្ទាប់ពីយើងធ្វើការ confirm ហើយយើងចេញលើពាក្យថា go it ណាបងប្អូនចេញលើពាក្យថា go it ហ្នឹងមកវានឹងនាំបងប្អូនទៅចេញជាទម្រង់បែបនេះបន្តមកបងប្អូនចេញលើពាក្យថា allo ណាដើម្បីយើងបើកនៅ location បើកនៅ device location របស់យើងណាបងប្អូនអ្នកគ្នាបាទនៅពេលដែលបងប្អូនចេញលើពាក្យថា allo ហើយ មកដល់ត្រង់ចំណុចខ្លាញ់ step ទី 1 បាទវាមាន step 1 step 2 step 3 បាទទី 1 គឺបងប្អូនចូលមកកាន់ត្រង់ទម្រង់បែបនេះគឺវាតម្រូវឲ្យបងប្អូនធ្វើការបំពេញនៅ picture នៅ profile picture របស់យើងណាបងប្អូនដាក់នៅ profile picture បងប្អូនរួចរាល់ហើយបងប្អូនចុចលុបពាក្យថា save and continue បាទ save and continue រួចរាល់ហើយ វានឹងឲ្យយើងធ្វើការបំពេញនៅត្រង់ចំណុចមួយទៀតបាទត្រង់នេះកន្លែងពាក្យថាកន្លែងឈ្មោះតកូលរបស់យើងនេះគឺឈ្មោះរបស់យើង country គឺជាប្រទេសរបស់យើងហើយនៅថ្ងៃខែឆ្នាំកំណើតណានៅពេលដែលបងប្អូនបំពេញនៅត្រង់ចំណុចនេះអស់ហើយបងប្អូនចុចលើពាក្យថា save and continue បន្តទៀតណាអូខេអញ្ចឹងមកដល់កន្លែង step 3 វានឹងធ្វើការរ៉ាន់ចូលទៅកាន់ទម្រង់បែបនេះ automatic តែម្ដងបាទអញ្ចឹងយើងគ្រាន់តែធ្វើការចុចលើពាក្យថា allo តែម្ដងបាទ នៅពេលដែលយើងចុចលើពាក្យថា allo គឺវារួចរាល់តែម្ដងបាទអញ្ចឹងវាយើងនឹងដល់វគ្គនៅក្នុងការ download កម្មវិធីតែម្ដងបាទអញ្ចឹងខ្ញុំចូលទៅកាន់ download កម្មវិធីឬក៏យើងមិនទាន់ធ្វើការចង់ download យើងធ្វើការរកលុយជាមួយវាសិនក៏បានដែរបាទ អូខេនេះគឺជាទម្រង់នៅក្នុង website ហ្នឹងដែលខ្ញុំនៅប្រើនៅលើ Google ជ្រោមនៅឡើយទេគឺខ្ញុំមិនទាន់បានធ្វើការដំឡើង app វានៅឡើយបាទអញ្ចឹងបងប្អូនអាចធ្វើការ download app ហ្នឹងនៅក្នុង Play Store បានបាទឬក៏បងប្អូនធ្វើការ scroll នៅក្នុងហ្នឹងគឺគេមានធ្វើការបង្ហាញហើយបាទអញ្ចឹងបងប្អូនមុននឹងខ្ញុំធ្វើការបង្ហាញខ្ញុំសូមនាំបងប្អូនមកមើល point របស់ខ្ញុំសិនបាទអញ្ចឹងដើម្បីមើលpoint គឺយើងមើលទៅត្រង់ចំណុចនេះ
lấy rụm lớn thì máu và chẳng point dương point nhóm cứ miên trăm tay ở hai sập ở tám rồi bảy sập point nhá bằng bộ được hết bạn và thôi mà khỏi muối dương thực ca lại tạm đoạn bà chẳng nhâm xong thực ca lại muối và lại pí lại bấy và chẳng nhâm lại thực ca lại chấm nốt đọc rụp hiếp nhá bằng bộ được hết bạn bốn chẳng bằng bộ này mở bán cứ trong thực ca lại tám bộ muối bờ bảy bốn đọc ok chắc xong thứ ca lại chấm nút đọc rụp hiệp nát bằng bộ được hết bạn chắc nhóm xong thứ ca refresh với muối ô lăng lời cho khó mùi máu bạn đam bây ở việc thứ ca refresh nơi chấm nút point nhé mạnh cứ miên pram rồi bài sập point nhé bằng bộ được hết bạn ok chắc dương tầm bây cho từ chai ta ta dương thứ ca lại mạnh đọc rụp hiệp năng ta dương từ tù bàn bằng màn point nhé bằng bộ được hết bạn chắc dương cả lấy mơ mơ hàng chrome với bà chẳng ở tầm nào ở việc tầm nào cả sẵn bà chia sẻ đã xa tại internet bọc nhóm vì riêng slow nó bông bộ được hết bà slow maintain tầm nóng internet bọc nhóm bà chẳng chụp bông bộ đài của bông tạp đàn tù xin ở video mùi ní bà xin chìa bình chất nơi channel bọc nhóm bán chẳng bông bộ chú chú subscribe hay bình thông mọc bạc nơi xin nhạc đăng đăng bày tù bàn ở video thamay thamay bẹp bọn tình năng ca rực lôi tàm bọn online nhá ok chẳng nhận chạy lửa lỗ bà dân chạy lửa biệt dân chạy lửa rụt mà được nửa vinh máu bà dân chạy lửa rụt mà được bà thường thức cao đang chạm tí sân bà vì toàn đồng cá bà đối xa tới internet nhưng vì slow maintain đồng đồng bà ok chẳng cứ mấy cái xong bàn thức cao lại chùm nụn đọc nà bộ phô được bà thức cao lại chùm nụn đọc rụt hiếp chẳng bộ phô cả lệch mà mơ từ một căn trong chùm mạnh bà lại rụt mà được vinh máu bà dân chạy lập biệt rụp nửa hướng mắt bọn bọn khởi anh cứ mánh cứ pram rồi bạc sập ná chẳng cứ khi nhóm lạc bàn đọc cứ chùm nốt bàn chùm nốt bì rồi point ná chẳng khi nhóm lại cứ lại mỗi cứ khi nhóm tụ bàn mà phải bình tụ ná chẳng cho mơ từ khi nhóm ca comment vinh chứ mánh cứ bọn bờ rồi bạc sập ná chẳng khi nhóm thơ ca comment mối bọn bọn được nếp bà mơ tụ ngọt nếp bà chia sẻ phong bọn bọn được nếp bà đòi xa tại internet khi nhóm bị slow maintain bà chẳng nhóm xong thơ ca comment ở trong chùm lệnh mối bà nhóm xe máu đà nhóm xe th cột bà nhầm xe mùi má chứ xe má bà xua đi bà nhầm xe cột tọa máu nhầm chạy lưu chạy toàn chùm mệnh đi bà xe mấy nhà tới ok chẳng dương thức ca refresh với mùi máu bà đầm bay ở vừa tầm nào ca lòng với nhá đầm bay vì update nè chẳng dương cho một căn trong chùm mệnh đi với bà chẳng cho rụp mới bà thực ra đang chào một tí sẵn một bộ được bạn vì công phong tại update vì mình mang hai dương lạnh hai phim phim vì cơ bản tụ dương phim phim mới nè một bộ được bạn trong một bộ thực ra không mình buồn đọc luôn đấy bạn dương ai thực ra một bộ này thực ra không mình bàn mời trong chuyện này hay dương ai thực ra phô rụp hiệp tiết các bạn này một bộ được bạn chẳng bởi dương trong thực ra phô rụp hiệp dương cho một căn trong chuyện này lại rụp photo đúng không bạn và tôi mới nhìn chưa được hiệu phá bạn dương hiệu phá mùi nè để dương thực trong thực ra phô hóa này một bộ được bạn ok chẳng nhìn xong thực ra phô sẵn bạn ok chẳng nhóm thứ ca phô chùm nôn phô rụp mùi nít bà bà thọ mới nhóm chạy lập biệt thọ phô lịp tầm đoàn bà ok chẳng thứ ca đang chào mặt tích sẵn bông phô nực nếp bà chia sẻ đưa xa tại internet nhóm vi slow maintain bông phô nực nếp bà ok chẳng nhóm bàn thứ ca phô rụp mùi mùi thứ ca phô rụp chùm nôn mùi lạc hại bà chẳng nhóm xong thứ ca mà chạy mơ ta nâng không lãnh point bà nhóm mình ca update rửa nợ bà mình ca đọ tầm lá để nằm bây thà bộ bình tục point nhưng mà thay bà nè ok chẳng cứ việc toàn ok chẳng bà cứ việc toàn thực cả update dùng plem plem để bóng phổ được bà chẳng tầm rap app muốn cứ dùng ai thực cả độ lợi bàn bật bật tầm đầu bóng phổ được bà chẳng bóng phổ ai thực cả xả là bóng mơ không này và thám bà chấm bô ca thực cả comment bà nếu cứ chia ở app to bà cứ chia một chat admin cột admin to cột cột bàn bằng hai chấm luôn tập bạn đại cột bàn thực cả transfer ở thực căn nhẹ đại cột bàn thực cả độ lợi nè chấm luôn đọc là p website muốn p app muốn năng nè ok chẳng nhóm năng này nó bông bông tận trong chúng nội một tiết bà chúng nội trong chúng nội đại dương thực cả chạy bạ phần tụ bà dương đại hay dương chúng nôn lôi bà dương á chẳng dương mình tên là chạy pi gần lại nơi rụng mình nên tế bà và tỏ máu bông bông giờ biết tha chân là rõ sự thi nhật là nấy bà cứ biết đôi từ năng tới chat chẳng nát bông bông nét bà cứ biết đôi từ nấy bà tỏ máu bông bông chỉ lơ sinh nhà pro nên môi máu bà bông bông chỉ lơ sinh nhà pro bởi tỏ máu bông bông scroll lần lơ bông bông khơi nhiệt bà lên nhiệt bà trong chúng nội bà
trong chúng mình máu bóng phôi nó khơi chấm nôn tập bạc bao nhiêu này dương ai thì cả độ bán này bà chấm nôn ở sai cứ nhóm men chấm nôn sai số phần bảy sen nhé cho phần buồn bà chắc chấm nôn đọt tờ lá trong chúng mình đấy đây được cho bạn thưa cả bằng hai là hàng đang biết ở chắc chấm nôn đọt tờ lá cứ dương ai thì cả độ bán này bà ok chắc mà đó trong chúng mình mũi tiệt lại bay bóng phôi thả thưa cả này nó mật phe na ở lên chúng mình từ đằng cam thì mũi nén bóng phôi còn tại chạy lập biệt tham mai affiliate bà mai affiliate đúng không bà tọt máu bóng phôi nó khơi linh ảnh bà chắc chạy lập trong chúng mình đấy bông pol nâng khơi lính tầm rạp nâng không ca này giờ từng này nó mật phẹt nặng bẩn thèm nát không cả độ lôi không cả rực lôi chùm mùi vía và càng được bàn lò mà càng là lửa nó nào bông pol hết bà ok chắc mà đo trong chùm mạng cái ban bằng hai nháy cả ơn áp bà bà chùm chùm ca thưa ca này nó mật phẹt mà nét cứ dương từ tù ban mà phải xin nát bông pol được hết bà cứ từ tù ban mà phải xin chắc bông pol còn ta thưa ca copy link bà copy link nâng máu bà copy link nâng máu bà tọt máu bông pol tập hai nơi ta mà social media xem nơi trang trí phim miền Twitter Facebook WhatsApp nick ấy xem xem tiết hàng Telegram chắc bông pol này thưa ca giờ tập post bản thưa ca giờ tập post nằm bay xoay được nét đại cốt thưa ca cho chúng mua tam để chặn link bao giờ cái nào bông pol hết bạn ok chúng nó trong chúng nó trong video mới này cứ cho mình thực cả bằng hai cái trạng thế cứ cho bạn thực cả bằng hai pi đặc biệt là không cả cho chúa năng đặc biệt là không cả được trả rủi ro hai hai năng đặc biệt là không cả giật link từ này nó mật phe chúng nó video cái cứ cho bạn năng thực cả update pi đặc biệt là không cả độ lôi tranh pi cam thìn tại một đoạn rủi ro cả đặc biệt update account tới chia account này upgrade account to upgrade to pro này cứ chưa từ upgrade account đến từ chia account VIP cứ dương ai thực cả được trả không một ngày rồi hốt đo tại một đôi đà lạt nhé bảo sân chỉ bóng ổn mình về với liệu cục không cả lên cho một việc bạn ok chăng cùng ai khác cùng ai ở video này vì vậy bạn chăng cùng ai video này vì vậy biết chăng trong xong thực cả bên trong video này tập trung này tạm đoạn bạn ok chăng chăm chút như video này bye bye.